Auch Position von nicht. Wo steht nicht im Satz? Wir haben vier Positionen. Vier Positionen. Okay. Erstens am Satzende. Erstens am Satzende. أول حاجة البوزيشن بتاع am Satzende. يعني nicht بتيجي في آخر الجملة. ممكن تيجي في آخر الجملة عادي. Ich esse den Salat nicht. طيب nicht لو جت آخر الجملة يعني بتنفي الجملة كلها. تمام. هنعرف الفرق دلوقتي. Ich esse den Salat nicht. Okay. Vor dem Infinitiv. Zweitens vor dem Infinitiv. يعني لو عندي wie zum Beispiel Modal Verb. المودال Verb بيكون معاه verb في الانفينيتيف في الآخر، فنشت هتيجي قبل الانفينيتيف. ده المكان الصح بتاعها. تمام. مهم. طيب هنا نشت نفت كوخن. كوخن نفت verb كوخن. يعني ايه الفرق مثلا بين ده وده؟ هنا انا نفيت الجملة كلها. تمام. هنا انا نفيت فيرب كوخن، يعني ايش كان هويت نشت كوخن. انا دلوقتي مش هقدر اطبخ بس ممكن اقدر اعمل حاجة تانية. فهمتوا؟ ده بس الفرق. إيه. مش عليكم الفرق ده، ومش المفروض تكترثوا ليه يعني. بس انا بفهمكم يعني البوزيشن، الفرق ما بينهم، ما بين ده وده. اوكي. هي في الجملة بتاع ich kann مهم. heute nicht kochen، لو مهم. جبنا nicht قبل heute، فكده أنا تركيزي أكتر على كلمة اليوم، صح؟ يا sehr gut والله ما شاء الله. بالظبط. انا لو قلت ich kann nicht heute kochen، ده معناه ان انا قادرة اطبخ بس مش النهارده. فهمت؟ مهم. بس الحاجات دي مش عليكم زي ما انا قلت لكم. انا بس بوضح لكم يعني يعني ان نشت بتنفي الحاجه اللي بعدها على طول. اللي تمام. بعدها. امم مم. طيب لو كانت نشت في مم. اخر الجمله هتنفي الجمله كلها يبقى الجملة بكل كلها. بساطه. تمام. مم. مهم. Okay. Drittens vor Adjektiven und Adverbien. Lecker. Okay. Der Salat ist nicht lecker. هي طعمها مش حلو. بنفي الصفة lecker يعني لذيذ. تمام. دي صفة مم. بس ein Adjektiv. طيب لو قلت الأدفيربين ich koche nicht gern. ما بحبش الطبخ يعني. ما نفتش اصلا كلمة كوخ، بس ما بحبش ان انا يعني ده اصلا ادفيرب يعني ادفيرب يعني ظرف. تمام. من مم. الظروف فناخد الظروف بس مش دلوقتي. تمام. بس خلي بقى يعني تكونوا عارفين ان نشت نفت الحاجة اللي بعدها. ما بحبش اطبخ، ممكن اطبخ بس ما بحبوش. فهمتوا؟ يعني نفيت ان انا ما بحبش الفعل ده. مم. اوكي. Viertens vor lokalen Angaben. قبل اللوكال Angaben يعني قبل المعطيات المكانية. يعني ايه المعطيات المكانية؟ يعني حرف الجر اللي بيجي بعده مكان. أي حرف جر مثلا ins Kino، ins Theater، zur Schule كده. أي حاجة بتدل على مكان هي دي لوكال Angabe. مم. أوكي. هفكر ساعتها كده. بالظبط. طيب wir fahren nicht nach Köln. ده معناه ايه؟ ان احنا هنسافر فعلا بس مش nach Köln، مش هنروح كولن. هنسافر، ممكن نسافر نخ برلين، نخ أي حتة تانية غير كولن. فهمتوا قصدي إيه بإن نشت بتنفي اللي بعدها على طول؟ مهم. مم. اوكي. أنا بوضح لكم بس هي مش هتفرق يعني، مش هتفرق معاكم في الحل. بس أنا بقول لكم يعني إنه مم. عادي نشت تيجي في آخر الجملة، ممكن تيجي قبل الأدجكتيف وده أدفيربين، ممكن تيجي في قبل اللوكال أنجابن، ممكن تيجي قبل الانفينيتيف ودي انفينيتيف. تمام. فهمتوا؟ ده بس الموضوع. nicht. طيب احنا عندنا zwei Arten oder zwei Möglichkeiten von Negation. طريقتين ممكن ننفي بيهم. قلنا الأولانية اللي هي nicht. وإمتى أحط nicht positionen von nicht، المكان بتاع nicht بالظبط في الجملة. وتاني حاجة هنقول kein وكاينة. امتى أيوة. استخدم كان وكاينة؟ احنا قلنا قبل كده كان وكاينة ما استخدمهاش إلا لو كان عندي نومن، لو كان عندي اسم ليه أداة. نوع فونومن. شايفين كلمة نوع دي مهمة قوي. نوع مم. فونومن بيجي بس قبل الأسماء. يعني مثلا كلمة بروت أهي. كلمة بروت كلمة نومن أداتها دس. كلمة ليها أداة. أي كلمة ليها أداة بان فيها بكاين أو ده كاينة طبعا. بروت أداتها دس عشان كده قلت كاين. إيش إس كاين بروت.
تمام. هل ينفع اقول ich esse nicht مهم. Brot؟ مش هقول كده، لان nicht بتنفي الادجكتيف والادفيربين واللوكال انجابن والحاجات دي كلها. تمام. ما تنفيش بقى النومن. اوكي. هو احنا لو استخدمنا نشت بعد الفعل في الجملة دي كده هتبقى غلط، لازم إجباري إن ناخد كاين، صح؟ لا. اه، لو استخدمت nicht مم. بعد الفعل، مم. قصدي ich esse nicht Brot. غلط، اه. اوكي. بص والله انا مش عايزه اقول لكم الحاجه دي عشان ما تتلخبطوش، بس هي تنفع، بس مش هنقولها. خلينا نقول دلوقتي ان هي ما تنفعش. تمام. بس هي تنفع والله، يعني مش هقول ان هي غلط عشان ما ينفعش اقول ان هي غلط. بس خلينا نقول دلوقتي ما تنفعش، انه ما ينفعش تاخدوا حاجه زي دي دلوقتي عشان هتلخبطوا. مفيش مشكلة، هي كده يعني كاين بتيجي مع الأسماء، يعني أنا لو عايز أنفي اسم بحط بالظبط. قبله كاين. بالظبط. طيب. مم. انت لو حطيت نشت بدل كان بروت، ich esse nicht بروت، ده معناه ان انا اكلت بس ما اكلتش عيش، اكلت حاجه تانية. فهمت؟ مم. اه. بالظبط. نفس معنى النشت. معنى المعاني اللي احنا قلناها النشت فوق. مم. تمام. ich möchte keine Milch. Milch hat einen Artikel die، عشان كده دي. قلت انا مش عايز طيب. لبن. اوكي. Milch bedeutet لبن. ich mag keinen Apfel. ich mag keinen Apfel. احنا زي ما قلنا قبل كده keinen، حطينا keinen عشان Apfel هنا هيكون accusative. طيب ich mag keinen Apfel يعني انا اهو subject اللي هو الفاعل، mag das Verb، Apfel هتكون الأوبجكت، مم. هتكون المفعول بتاعي، عشان كده قلت keinen. مم. Okay. Also heute öffnet alle bitte Seite Nummer. Seite Nummer 93. Nun beschäftigen wir uns mit Essen und Trinken. Bitte, Frau Lamia, könnten Sie Nummer 1 lesen? آه، Wohnmontag bis Freitag essen viele Deutsch mittags in der Kantine. Am liebsten Mhm. essen dort Currywurst oder Pizza. Essen Sie dort Currywurst oder Pizza? Noch einmal bitte. Von Montag bis Freitag essen viele Deutsche mittags in der Kantine. Was bedeutet der Kantine? In der Kantine. Cafeteria. الكانتين، اه. Ja, eine Kantine. Kantine. Ja, bist du. Wo ist hm. Ganz einfach. Okay. Am liebsten essen Sie dort Currywurst oder Pizza. Currywurst دي هي أكلة، يعني احنا مش لازم نعرفها، بس هي أكلة. أكلة بالسجق. حاجة أكلة كده. يا سجق سجق بالكاري يعني. لا. اه. بالكاري اه. أمم. مم. Ähm, am liebsten. Was bedeutet am liebsten؟ الأحب أو الأفضل. بالظبط. اوكي. احنا قلنا قبل كده كلمة lieber. مم. كلمة lieber. مم. Wir haben عملي. das Wort gern und lieber und am liebsten. فيل. Am liebsten. Gern. هنا فيها اللي هي المقارنة Ja. مم. والتفضيل يعني. بالظبط. أم أنا لو قلت مثلا ich mag ich mag gern Pizza. Ich mag lieber Pizza. بيتزا. Mhm. Oder ich mag Pizza am liebsten. am am liebsten. liebsten. Mhm. Mhm. Was ist der Unterschied?
ich mag gern Pizza، يعني أنا بحب البيتزا. ich mag lieber بيتزا، أنا بحب البيتزا أكتر. يعني أنا مثلا قلت مثلا بيتزا ولا همبرجر. nein ich mag lieber بيتزا، أنا بفضل البيتزا. okay. Mhm. Oder ich mag Pizza. Entschuldigung, ich hab mag vergessen. Okay. Ich mag Pizza am liebsten. بحب البيتزا أكتر حاجة. Oder mein Lieblingsgericht ist Pizza. ده الفرق بين جان وليبة وأم liebsten. احنا هنا بنصعد الصفة. جان هي الدرجة الأولى، die erste Stufe. Liebe die zweite Stufe. أم liebsten هي أعلى حاجة. أعلى حاجة ممكن أوصل لها. يعني أنا بحب البيتزا، ولا أنا بحب البيتزا أكتر، ولا أنا المفضل عندي هي البيتزا. أوكي. ده Mhm. بس يعني فرق بسيط يعني في المعنى. هي التانية اللي هي امم ich mag lieber بيتزا. دي مثلا لو أنا بتكلم مثلا وليكن عن البيتزا وعن الفراخ، وعن بالظبط فحد ده. بيسألني ففي الحالة دي بالظبط. آه، Ich habe es يعني دي gesagt اللي هي يعني Hamburger ولا الكومباريزون أكتر. Pizza. Ich habe es gesagt Hamburger ولا Pizza. nein ich mag lieber مم. Pizza. أنا بحب البيتزا أكتر. مم. okay. okay. تمام. danke. ähm, bitte Frau Jara, lesen Sie bitte Nummer 2. Die Deutschen trinken im Durchschnitt mhm. äh, 110 Liter Bier, Mhm. 114 40. 114 Mhm. Liter mit Min- Mineralwasser Mhm. und 1184 äh, Tassen Kaffee im Jahr. In Deutschland kann man 15, sorry, 500 vor äh, verschiedenen Sorten Mineralwasser kaufen. okay. Sehr Mhm. gut. Aber im Durchschnitt. Wie ersetze ich im Durchschnitt؟ ازاي استبدل Durchschnitt؟ استبدلها بإيه مثلا؟ hm. durchschnittlich. Ja gut. Ja, قلناها Und, بهلا صح؟ ja. Und wie ersetze ich im Jahr؟ jährlich, jährlich, Jährlich? Jährlich? Ja, Jährlich. mit IG am Ende. Jährlich. Hm. Nein, mit CH. Im Jahr, CH? ja, bedeutet auch pro Jahr, mhm, Oh ja. oder jährlich. Hm. Jährlich. Mhm. Alles klar? Mhm. Okay. Ja, klar. Okay. Dankeschön, Frau Jara. Bitte, Herr Mohammed. Nummer 3. Zum Frühstück trinkt man in der Schweiz Milchkaffee. Die Schweizer trinken auch gern Bier. Im Durchschnitt 57 Liter Mhm. im Jahr. Sehr gut. Und Wein 37 Liter im Jahr. Sehr gut. Okay. ما شاء الله عليهم سكرين سكرين يعني. Wie bitte? لا بقول ان هم بيشربوا يعني خمور كتير قوي. Ah. Zum Frühstück. Zum Frühstück. عارفة تجرب لي اللي بيجي مع فرشتك الوجبات، عشان اقول للغدا بياكلوا كذا كذا، للعشاء بياكلوا كذا كذا. zum Frühstück. zum Mittagsessen. Was bedeutet Mittagsessen؟
الغداء. Ja. Und Abendessen? ده العشاء. Lasch. Okay. Zum Frühstück isst man kaza kaza kaza. Zum Mittagessen isst man bla bla bla. Okay. Alles klar, okay. Mm, mhm. Bitte, Frau Lamia, Nummer 4. Frau Lamia, bitte. Äh, Hm. die Schweiz ist vor Käse und Schokolade bekannt. Mittags essen die Schweizer gern äh, einfachen, ähm, schnell, Schnelle, schnelle, einfache, schnelle. ähm, Gerichte zum Beispiel Rossetti mit ähm, Bratwurst. Bratwurst. بratwurst يعني Wurst. ايه bratwurst؟ نوع برضو من السجق. Wurst يعني سجق. ممكن bratwurst اه يعني اللي هي النقانق دي اسمها اللي هي تمام. إيه. أي حاجة فيها wurst هتلاقوا حاجة بالسجق أو حاجة نفس شكل السجق، فهمتوا؟ Okay. Ich kann es schreiben. Die Wurst. Wurst. Wir könnten Bratwurst, Wurst oder Currywurst. Mhm. Okay. Aber wir haben, was bedeutet für etwas bekannt sein? Für etwas. Diese sind einige Wendungen, die mit sein zu tun haben. يعني التعبيرات دي بستخدم معاها verb sein. في الآخر أنا berühmt sein. بستخدم sein مع الأدجكتيف. Okay. Mhm. كلمة bekannt يعني مشهور. Das ist ein Adjektiv. Beliebt يعني محبوب. Adjektiv. Geöffnet يعني مفتوح. Adjektiv. Geschlossen. مقفول. Geschlossen. مش مكتوبة. geschlossen. يعني مغلق يعني أو مقفول. Das ist ein Adjektiv. Gesund يعني صحي. Adjektiv برضه. اوكي. فانا كل الحاجات دي بستخدم معاها sein طبعا. اي صفة بستخدم معاها sein. Für etwas bekannt aber bekannt erfordert eine Präposition. Für. تمام. bekannt لازم يجي معاها بالpräposition بتاع اللي هو ايه für. Wie zum Beispiel wir haben gesagt Schweiz die Schweiz ist هنا Verb sein اهو für Käse und Schokolade Bekannt. bekannt. Ägypten ist, Mhm. ist bekannt, ist vor die Pyramide bekannt. Okay, sehr gut. Ägypten ist für die Ja, Pyramide. Pyramiden bekannt. Mhm. Sehr gut. Okay. Beliebt. Bitte, Frau Lemire, könnten Sie mir ein Beispiel mit beliebt sein geben? مثلا قولي لي في ألمانيا الايه
البراتوورست محبوب. هم. Hier تقريبا مش صح حضرتك. Frau Lemia, vielleicht Frau Lemia hat ein Problem mit dem Internet. Okay, kein Problem. Bitte, Frau Yara. Ja. قولي لي في In Deutsch, ألمانيا في ألمانيا البراتوورست محبوب. in Deutschland Mhm. ist Bratwurst Ist. Mhm. beliebt. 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 Sehr gut. Sehr gut. Dankeschön, Frau Yara. Sehr gut. Bitte, Herr Mohammed. Ich Geöffnet. glaube, es gibt einen Tippfehler. Deutschland ist nicht richtig. Ja, Deutschland. Entschuldigung. معلش مش بشوف وأنا بكتب والله. Okay. Ähm, Äh, ein Beispiel mit geöffnet sein. das Restaurant ist geöffnet. Restaurant Geöffnet. ist geöffnet. Sehr gut, danke schön. Bitte, Frau Jara, ein Beispiel mit geschlossen. Geschlossen. Mhm. Der Supermarkt ist geschlossen.